There is a place in New Orleans they call the Rising Sun. It's been... Bien, bonjour, vous êtes sur le blog de PS Rauben. Donc, je vais traiter dans cette vidéo de la question des idées reçues qui concernent la poudre noire et en particulier comment dirais-je, un certain nombre d'idées qui sont de nature à dévaluer l'utilisation des revolvers à poudre noire, notamment en raison des problèmes d'amorce. Donc, la question qui est posée, c'est celle de certains dysfonctionnements qui sont, comment dirais-je, dénoncés par un certain nombre d'utilisateurs d'armes, mais derrière cette idée, il y en a une autre qui est assez dissimulée, à savoir que les revolvers à poudre noire sont des armes qui, du fait que ce sont des répliques d'armes anciennes, ne peuvent pas évoluer, ne peuvent pas bouger, et que nous sommes donc en quelque sorte condamnés à les utiliser avec ces dysfonctionnements. Je pense que c'est une façon d'aborder les revolvers à poudre noire qui est assez négative. Et donc, je vais essayer d'en examiner à la fois les sous-entendus et toutes les contradictions qu'on peut opposer à ce type d'argument. Donc, nous allons parler en particulier du Colt 1860, mais on pourrait parler de n'importe quel revolver à poudre noire, mais il se trouve que les Colt en particulier sont plus exposés que les autres à ces dysfonctionnements qui vont être évoqués, et donc la suite dans la vidéo. Une de ces idées reçues qui a un fondement réel, c'est que les revolvers à poudre noire ont des incidents de tir qui sont beaucoup plus fréquents que des armes modernes, des pistolets modernes, semi-automatiques, etc. Donc ces armes, effectivement, et comme le dit Michel Boutreau dans une vidéo sur le 1860 Old Silver, produit par Pieta récemment, ces armes donc sont de nature à avoir des incidents, en particulier avec les amorces en cours de tir, des incidents qui bloquent le tir parce que soit l'amorce reste bloquée sur la cheminée, collée à la cheminée, soit on a un problème de rotation, c'est-à-dire que pour pouvoir passer au tir suivant, il faut armer le chien, mais le barillet ne tourne pas parce que une amorce qui a explosé va rester bloquée dans un interstice qui est assez étroit, entre le barillet qui est là et la carcasse. Bon, ce n'est pas le cas sur cette arme puisque ici l'intervalle a été volontairement élargi. Bien. Alors, moi, ce que je veux mettre en question, ce n'est pas le fondement de cette idée, parce qu'objectivement, ces armes peuvent créer ce type de dysfonctionnement assez fréquemment, qu'on ne trouvera pas sur des armes modernes. Mais ce que je veux mettre en question, c'est l'idée que ces inconvénients ou ces dysfonctionnements sont inéluctables et que nous sommes en quelque sorte condamnés, en tant que tireurs, à les subir, c'est sans solution. Alors, je dirais qu'à l'origine, comme le dit Michel Boutreau, effectivement, il n'y avait pas de solution et que ces problèmes existent depuis l'origine, depuis que ces revolvers ont été fabriqués, depuis que les soldats, les civils s'en sont servis dans les circonstances de la vie, de leur vie de militaire en particulier, des incidents qui mettaient leur vie en péril, parce qu'une arme qui se bloque en cours de tir met le tireur en danger d'être abattu par l'adversaire. Bon. Donc,
à l'époque, il n'y avait pas de solution. Pourquoi? Parce que la technologie de l'époque, pour certains de ces problèmes, ne permettait pas de faire des modifications. On achetait une arme et on ne pouvait pas fondamentalement la transformer. Il y avait néanmoins, à l'époque, j'en suis absolument convaincu, un état d'esprit qui était que chaque tireur, une fois qu'il avait en main une arme, eh bien, il essayait de la valoriser, il essayait de l'adapter à ses besoins, il essayait de lui apporter certaines modifications à tout point de vue, au niveau des crosses, au niveau comment dirais-je, du chargement. Ils ont utilisé assez rapidement comment dirais-je, des cartouches papier, etc. Bon. Donc l'esprit était à l'innovation à l'époque et pas du tout à la tradition. Quelle tradition, bien entendu, ça n'aurait eu aucun sens. Or, aujourd'hui, nous sommes piégés dans une espèce de tradition qui nous est imposée par, en particulier, les compétitions et qui tend à devenir une certaine façon un dogme en matière de tir à la poudre noire, à savoir qu'une arme doit être absolument conforme à ce qu'elle était à l'origine. Alors moi, à l'origine, je dis que l'arme était mise en vente, mais les tireurs n'avaient pas cette conception de la conformité qui nous est imposée aujourd'hui. Donc, je vais essayer de démontrer que ces incidents, pour réels qu'ils soient, ne sont pas du tout inéluctables, puisque je vais évoquer une solution dans cette vidéo. Donc un 1860 qui, au fond, n'a rien de particulier par rapport au fonctionnement de tous les Colts. Il y a quand même, pour ce qui concerne les Colts, certains incidents qui reviennent effectivement fréquemment avec les amorces et qui sont beaucoup moins fréquents avec d'autres revolvers, tels surtout le 1858. Et je crois que Michel Bautreau illustre parfaitement l'excellent fonctionnement du 1858, du Remington 1858, dans une vidéo où Monsieur Matisse, je crois, fait un tir assez rapide et un changement de barillet assez rapide, sans le moindre incident. Donc on peut dire qu'il y a des revolvers à poudre noire qui sont de nature à avoir des incidents avec les amorces qui se bloquent entre le barillet et la carcasse qui se trouve ici. Donc, alors en effet, je crois qu'il faut un peu, comment dirais-je, cibler les Colts qui sont un peu mis en cause dans cette idée qui n'est pas dénuée de fondement. Il y a effectivement des problèmes avec les Colts et les amorces. Le problème du Colt est assez particulier. Il y a d'abord l'inconvénient de de ce sillon qui se trouve à l'arrière ici, dans la carcasse, et dans lequel le chien vient s'encastrer. Or, la conception même de ce sillon fait que l'amorce, lorsqu'elle décolle de la cheminée et qu'elle est emportée, parfois elle est collée au chien, elle va avoir tendance à descendre ici dans ce sillon et entrer dans la partie mécanique de l'arme. Ce qui fait qu'on retrouve sur ces armes, ce qui n'est pas le cas avec les revolvers à carcasse fermée, on retrouve des amorces à l'intérieur des mécanismes qui bloquent, bien entendu, tout le fonctionnement du revolver. Below zero. The little girl, she done put me down. Nine below zero. The little girl, she done put me down. Donc la solution pour éviter que au cours du tir, on ait constamment des amorces qui, une fois explosées, restent prises entre l'arrière du cylindre qui vient ici
Et la carcasse, qui veut dire qu'il y a un jeu qui est très étroit, eh bien, c'est d'élargir et donc d'enlever les alvéoles. Alors évidemment, la question qui a été soulevée, c'est que ça représente une prise de risque, que ça risque de susciter des départs en chaîne, que si jamais l'explosion de l'amorce contamine les autres amorces, puisqu'il n'y a plus de barrière, on va avoir un allumage de toutes les chambres simultanément. Ça n'arrive jamais. En fait, ça n'arrive jamais dès l'instant que les amorces sont correctement posées, c'est-à-dire quand même pincé. Je ne suis pas, disons, pour des amorces trop étroites qu'on rentre, parce qu'en plus on a des problèmes pour les faire rentrer, mais des amorces pincées tiennent très bien en général, elles restent même sur les cheminées. Donc je pense que c'est suffisant, mais il faut les pincer, parce qu'effectivement si les amorces ne tiennent pas, ou si les cheminées sont en très mauvais état, là on peut avoir des départs de feu. Mais dès l'instant que les cheminées sont en bon état, que les amorces ont été suffisamment pincées et on vérifie qu'elles tiennent, il n'y a en principe aucun problème. Aussi conçu pour des conditions à l'époque d'usage qui n'étaient pas celles d'aujourd'hui du tout. À l'époque, un tireur, disons, pouvait avoir une arme sur lui, traverser à cheval une rivière, donc l'arme était immergée, et il y a des tests qui ont été faits aux États-Unis par certains présentateurs de ces armes pour vérifier si les amorces restaient étanches lors de l'immersion dans l'eau. Moi je pense que elle l'était, l'amorce a été confirmée, mais bon, il y avait quand même quelques amorces qui prenaient l'eau et qui ne s'allumaient plus après coup. Donc je pense que peut-être, c'est une hypothèse que je fais, les alvéoles avaient une autre... peut-être une autre raison d'être, qui était qu'on pouvait peut-être les remplir de graisse pour rendre le barillet encore plus étanche. Donc cette graisse, il fallait bien la tenir. Puis alors, il y avait une raison supplémentaire, bon, qui était qu'en cas de choc, en cas de chute, les alvéoles étaient quand même une forme de protection par les petites cloisons qui séparaient, mais qui empêchaient surtout que ça tombe directement sur une amorce, si le barillet était chargé. Bon, je ne vais pas revenir sur ces détails, c'est pas l'objet de ma... It's a big job, just getting by with 9 kids and a wife. Bien, alors voilà un test qui vient d'être pratiqué avec un barillet dont on a enlevé une partie des alvéoles. Vous le voyez, ça se voit. Alors, le test consistait à graisser totalement ce qui reste des alvéoles. En fait, il en reste quand même une petite partie, comme vous pouvez le constater. On voit encore ici l'ancienne cavité qui est autour de la cheminée. Donc, ici, on la voit très très bien. Je vais tourner ça comme ça, on la voit très très bien. Donc, j'ai fait un test avec strictement des amorces, et vous pouvez constater que la puissance de l'amorce, alors, c'est à souffler complètement la graisse, qui est pourtant une graisse assez consistante, que voici. Donc, la puissance du souffle de l'amorce a soufflé la graisse. Donc, ce qui tend à prouver que des cheminées qui sont noyées dans la graisse sont d'une part absolument étanches, ça on pourrait le vérifier, et que l'étanchéité peut être complétée par de la graisse de l'autre côté, ce qui fait qu'une arme qui était immergée dans de l'eau était absolument étanche et pouvait sortir de l'eau et être totalement en état de tir. Donc j'essaie de prouver ainsi que l'alvéole en fond est absolument noyée dans la graisse, n'est absolument pas incompatible avec le tir du revolver, et vous pouvez constater que sur cette arme, dont les amorces sont en partie arrachées, en voilà une qui a changé de... Bon, elle est passée sans doute d'une de ces deux alvéoles, elle est passée sur la suivante, vous voyez. Donc je l'enlève, elle est là, voilà. Donc elle est éclatée. Celle du dessous est encore sur l'amorce. Hein. Donc vous voyez, c'est même pas celle-ci, je crois qu'elle a même pas été pincée, parce que j'avais fait le test sans la pincer. Donc vous voyez, il y a même 3 amorces qui sont l'une sur l'autre. L'une sur l'autre, carrément, 3 amorces l'une sur l'autre, dans la même alvéole. Eh bien, le barillet n'a pas été bloqué. Le barillet a tourné. Donc je fais ainsi la preuve que, de cette façon, on peut donc tirer avec des amorces qui restent collées, ce qui est le cas avec la graisse, sur le barillet, sur l'arrière du barillet,
et que à aucun moment nous n'avons un incident de tir. Donc, d'autre part, j'ai fait la preuve que lorsqu'on graissait les alvéoles de cette façon, on avait donc des alvéoles étanches et que c'était absolument pas des cheminées étanches, je veux dire, et que ce n'était absolument pas incompatible avec le tir. Donc je dis que les alvéoles, au départ, étaient sans doute prévues pour être graissées de façon à ce que l'arme puisse être transportée et qu'elle résiste aux intempéries, parce qu'en principe, une arme qui est sous la pluie, l'eau va se mettre dans cette partie-là, et donc elle va engager une corrosion des cheminées, elle va s'infiltrer. Donc la seule façon de protéger un revolver qui était dans un étui, c'était de noyer les cheminées et les amorces dans la graisse. Et donc, je rajoute à ce test que même en enlevant une partie de la plus grande partie de ces alvéoles, on a un tir qui fonctionne parfaitement. Il n'y a aucun incident, alors qu'il y en aurait eu si on avait laissé les alvéoles. Vous pouvez imaginer que ces amorces-là ne se seraient pas baladées éternellement, elles seraient allées se loger dans l'interstice entre le barillet et la carcasse, elle aurait bloqué la rotation du barillet. Donc voilà quelque chose de fort intéressant et de convaincant. I keep my nose on the grindstone, work hard every day. Might get a little tight on the weekend. After I draw the pay, but I go back working. Come Monday morning. Donc, je voudrais en arriver quand même à une certaine conclusion sur le sujet que j'ai abordé de cette idée reçue qui a été soulevée par la vidéo de Michel Bautreau. Donc il fait une expérimentation sur le 1860 All Silver, qui est donc un produit Pieta qu'il expérimente, il fait des tests. Et ce qui m'a beaucoup amusé, c'est que lors de ce test, il y a effectivement un certain nombre d'incidents de tir qui sont filmés. Alors il est obligé un petit peu de se justifier par rapport à ces incidents. Et comme il ne peut pas mettre en cause un des sacro-saints principes de la Fédération française de tir, à savoir que, lorsqu'on tire en compétition avec des armes comme celle-ci, il ne faut absolument pas, qu'il y ait de modification de l'arme. Donc du coup, on ne s'interroge plus du tout sur qu'est-ce qu'on pourrait faire pour améliorer une arme qui présente certains dysfonctionnements. Donc, alors, là, donc, l'argumentation de Michel Bautreau, c'est de dire que finalement, il n'y a pas lieu de se poser la question si on doit modifier l'arme. Donc, ce sont des problèmes qui sont inéluctables. D'ailleurs, pour renforcer son argumentation, il déclare que depuis l'origine, les tireurs, il en est à peu près convaincu, il le dit, ont connu ces problèmes, donc c'est de tout temps comme ça et ça ne va pas changer. Bien. Alors, c'est un petit peu, un escamotage du problème fondamental. Donc, alors, il ne déclare pas que l'incident, le dysfonctionnement de l'arme, c'est le modèle Pieta qui aurait certains problèmes, ce que je ne crois pas personnellement. Il ne met pas non plus en cause, la position de la Fédération française de tir qui interdit toute modification de l'arme. Et au fond, il ne lui reste plus qu'une seule issue à ce problème-là, c'est de mettre en cause les amorces. Alors, il nous embarque dans une explication sur les amorces qui sont trop larges, et qui finalement crée des problèmes sur ces armes-là. Moi, je suis absolument convaincu que c'est une sorte de sortie de secours, quoi. Bon, le problème, il n'est pas là, quoi. C'est pas, bien sûr, bon, on peut toujours améliorer le choix des amorces, et c'est pas son choix qui me semble convaincant, mais en fait, je pense qu'il a complètement éludé la question, et je pense qu'il s'est fait un petit peu piéger dans cette vidéo, qui au départ devait être une vidéo sur le bon fonctionnement d'une arme Pieta, qui en fait a révélé des questions de fond sur le fonctionnement des revolvers à poudre noire en général, et il a été obligé de présenter ça sous un jour honorable, qui est celui de la tradition. Ces armes, traditionnellement, sont
des armes qui ont des incidents. Et Vlan, n'est-ce pas, en passant, n'est-ce pas, voilà qu'il nous diabolise un petit peu les revolvers à poudre noire. Alors moi, j'ai décidé de reprendre le débat et de rectifier un petit peu ce point de vue dans une optique de, je dirais, de confrontation d'idées, quoi. Voilà. Yeah, but I've been a working man, dang near all my life, and I'll keep on working. Long as my two hands are fit to use. I drink my beer at a tavern and sing a little bit of working man blues. I keep my nose on the grindstone, work hard every day. Might get a little tired on the weekend after I draw the pay, but I go back working. Come Monday morning, I'm right back with the crew. I drank my beer at a tavern and sing a little bit of them working man blues. Here we go. Sometime I think about leaving, do a little bumming around. Throw my bills out the window, catch me a train to another town, but I go back working. Come Monday morning, I'm right back with the crew. I drank my beer at a tavern and sing a little bit of them working man blues. Now work out.